Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaute ni 16 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha peng dihlak humhak khawhnak dingah mizapi i tel dingin CDF Hakha nih nawlnak an tuah. Mindat peng ah sac bomb-thlaknak in nufa pahnih an nunnak a liam i minung pali nih hliam an tuar. Taitung Byuha sakhan in sac 60 tluk nih Thantarang mi an thlai i hriamnam chia in KNLA sin ah an i ap. Lapachawng ah sac hriamngan kahnak in tualchung mi pahnih nunnak a liam. Rili chungah ralhrial hna tilawng pilnak in minung 60 an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha peng dihlak humhak khawhnak dingah mizapi i tel dingin CDF Hakha nih nawlnak an tuah. Chin ramkulh Hakha peng chung dihlak humhak khawhnak dingah a bik in an kalpimi Rungtlang kahdohnak rung operation caah ramchung ramleng um mizapi i tel cio dingin CDF Hakha nih nawlnak an tuah. CDF Hakha nih Hakha peng zatuak 70 cu kan humhak cang i a tang rihmi zatuak 30 zong kan humhak khawhnak dingah rung operation kan kalpi lio a si. Cucaah hriamnam thazaang pawl chap dingin bawmhchanh kan herh, tiah CDF Hakha Battalion 4 Brigade Commander nih a chim. A bik in Hakha khuapi lawng a tang cang. Hakha peng chung khuate hna cu kan humhak cang i mizapi ukhruainak, ngandamnak le fimcawnnak hna zong ṭha tein a kal kho cang. Cucaah kan tei khawhnak ding aa naih cang. Zakhat ah zatuak 70 cu kan humhak cang i zatuak 30 lawng a tang cang tiin kan i ruah. Cucaah mizapi nih tangka in na kan bawmhchanh kan herh ko. Nan dihlak in a lamkip in i tel hram u, tiah Brigade Commander nih a chim. 2024 mah ni ruk zan suimilam 7 le cheu hrawng ah CDF Hakha nih rung operation min in Nahtala zung ah umhmun khuarmi ralhrang pawl an luhhnawh hna i meithal zun khat hmanh puah loin sac ralhrang kuttang zung rianṭuan pakhat, dalan pakhat le palik panga an tlaih hna pinah citri meithal zun nga le pistol zun khat zong an lak chih khawhnak kong cu CDF Hakha Battalion 4 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih mah ni riat ah Lungmali Post ah a rak chim. A luanciami 2023 November 26 ah CDF Hakha nih rung operation min in a voikhatnak kahdohnak cu Hakha khuapi ah an rak tuah. Cu pinah 2024 February 25 ah rung operation min in Rungtlang hrambun sac ralhrang pawl an kahdoh hna i sac ralhrang pali an thih pinah panga nak tlawm lo nih hliam an tuar tiah kan theih. Mindat peng ah sac bomb-thlaknak in nufa pahnih an nunnak a liam i minung pali nih hliam an tuar. Chin ramkulh Mindat peng Circle pathum lei ah sac ralhrang nih bomb an thlak caah nufa pahnih an nunnak a liam i minung pali nih hliam an tuar tiah theih a si. Mah ni 15 chun suimilam 12 le cheu tluk ah Mindat peng Circle pathum lei ah sac ralhrang nih bomb an thlak caah kum ruk ngakchia le kum 30 tluk a simi an nu an nunnak a liam i kum sarih le kum hra ngakchia pahnih, kum 20 le kum riat CDM saya le kum 70 tluk a simi pa pakhat nih hliam an tuar tiah Mindat peng mizapi ukhruainak bu nih an thanh. Cu pinah inn pakhat, biakinn pakhat, fimthiam cawnnak sianginn pakhat le inn dang pawl zong an rawk tiah an thanh chap. Lapanchawng ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pahnih nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Kalaymyo peng chaklei Lapanchawng khuachung ah sac ralhrang nih hriamngan an kah i tualchungmi pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. 2024 March ni 14 zanlei suimilam 9 le 15 tluk ah Lapanchawng khuachung ah sac ralhrang nih an sakhan in hriamngan an kah caah hriamngan khennak in Pi Zual I le Pu Ram Dika hna cu hmakhatte ah an nunnak a liam i hliam a tuarmi zong an um tiah theih si. Sac ralhrang nih hriamngan an kahmi ruangah Lapanchawng khuami minung pasarihnak tlawm lo nunnak a liam cang i minung 15 tluk nih hliamhma an tuar cang tiah khuami hna sin in theih si. Kalaymyo thlanglei le chaklei ah kahdohnak a fak i sac ralhrang nih Kalaymyo khua le a kiangkap khua hna cu duhpaoh in hriamngan an kah caah khuami a thong leng nih ral an hrial tiah theih si. Saiṭung Byuha sakhan in sac 60 tluk nih Thantarang mi an thlai i hriamnam chia in KNLA sin ah an i ap. Karen ramkulh Cia-in Seici peng KNU Brigade 6 hmunram chung um Saiṭung Byuha sac ralhrang sakhan in Colonel Aung Kyaw Soe hruaimi ralhrang thazaang 60 hrawng cu Karen National Liberation Army KNLA sin ah Thantarang mi an thlai i meithal chia in an i ap tiah KNU le dothlennak hriamtlai thonglaknak hrampi hna nih an fehter. 2024 Mah ni 14 zanlei suimilam 4:20 tluk ah KNLA hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna sin ah hriamnam chia in an i ap i zanlei suimilam 6 tluk ah hmunhma zohfelnak an tuah dihnak kong hriamthil pawl an laknak kong cu theih si. Saiṭung Byuha sac ralhrang sakhan cu zanlei suimilam 4:20 tluk ah an lak i suimilam 6 tluk ah zohfelnak an tuah dih. Colonel Aung Kyaw Soe hruaimi dihlak nih Thantarang mi an thlai i an hriamnam an chiah dih. An dihlak 60 hrawng an si tiah kahdohnak hmun thonglatu hrampi nih Khatit Media ah a chim. Saiṭung Byuha sakhanpi cu January 27 in KNLA hruaimi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh hram an thok i eidin le ralhrang thazaang chap kho lo ding in an phihkhar hna. Mah ni 14 ah atu bantuk in hriamnam an chiah caah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. January 27 in kahdoh hram an rak thok i mah ni 33 ah an sakhanpi cu an luhhnawh hnu mah ni 14 ah tlamtling tein an lak khawh hi a si. Hriamthil tampi zong an lak chih i kanmah lei in minung pathum an nunnak a liam pinah hliamhma tuarmi zong an tam. Sac ralhrang nih vanlawng in bomb a thlak caah a pawngkam khua in tualchungmi chungin hliamhma tuarmi an tam tiah Karen National Union KNU Brigade 6 thonglaknak hrampi nih a chim ve. Takecin khuami pali cu sac ralhrang nih an thah hna i inn 400 hrawng an khanghpiak hna. Minung 100 hrawng zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Monywa peng Takecin khua cu sac ralhrang nih an luhhnawh i inn 400 hrawng an khanghpiak hna pinah tualchungmi pali zong an thah hna. Cu chungah minung pahnih cu ekinn chungah an thah hna i an kaltak hna tiah Five Commando Force sin in theih si. Thah a tongmi hna cu nu pathum le pa pakhat an dihlak minung pali an si. Pa pakhat cu lam cungah an thah i kum 80 renglo nu pakhat cu inn chungah an thah. Kum 40 nu pakhat le kum 45 nu pakhat cu ekinn chungah an thah hna tiah Five Commando Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih mah ni 15 ah Tachileik News Agency ah a chim. 2024 March ni 15 chun ah rallam sialmi sac ralhrang pawl nih Lezing khua le Takecin khua cu an luhhnawh i kahdohnak um lo nain Takecin khua an khanghpiak hna tiah theih si. Sac ralhrang nih Takecin khua cu a dihlak nawn in an khangh caah tualchungmi hna cu mizapi nih a lamkip in bawmhchanh an herh tiah a chim chap. Cu pinah tualchungmi 100 hrawng zong sac ralhrang nih an tlaih hna i Monywa nitlak chaklei hmun um sac ralhrang sakhanpi Namakha ah an kalpi hna tiah theih a si. Thilin peng Yimyan nih palik sakhan an kah caah ralhrang 10 an thi. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Thilin peng Yimyan nih sac ralhrang kuttang palik sakhan cu mizapi ralkap nih an kah caah ralhrang pahra tluk an thi tiah YRA Ṭhilin hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 13 2024 zanlei suimilam panga tluk ah Ṭhilin peng Yemian ni palik sakhan in khuate cheukhat ah riahcaw kawl ding in a rak chuakmi sac ralhrang pahra tluk cu mizapi ralkap nih lamnaih tein an kah hna caah ralhrang pahra an thi tiah theih a si. Cunglei nih riahcaw bawmchanhnak an pek ti hna lo caah khuate cheukhat ah lut in tualchung mipi facang le mehhang an fir tawn tiah an chim. Mah ni hnih 2024 zong ah Caw khuapi pawng um Kahpahsah 23 in Yemen ni palik sakhan ah riahcaw chanh ding in a kalmi sac ralhrang rallam cu hriamngan in an kah hna caah ralhrang pahra tluk an thi tiah kan theih. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Gangaw pengkomh Battalion 15, 16, 17, YRA Ṭhilin hna an si tiah an langhter. Mumau sac umhmun khuarnak sakhan la kahdohnak ah ralhrang thimi an tam hriamnam 200 leng an lak. Kachin ramkulh Mumau peng sac ralhrang umhmun khuarnak Khamaya 237 sakhan la kahdohnak ah KIA nih hriamngan le hriamhme 200 leng an lak. Ralhrang tampi an thi tiah KIA thonglaknak hrampi nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 14 2024 zanlei suimilam 12 le cheu tluk ah Mumau peng sac ralhrang Khamaya 237 umhmun khuarnak Dasaing sakhan cu KIA, KPDF pengti phufonh nih tlamtling tein an lak pinah hriamngan le hriamhme 200 leng an lak chih. Ralhrang hliamtuar le thimi tampi an um tiah theih a si. Mumau khuapi in meng 12 tluk aa hlatnak sac ralhrang Sakasa 21 kuttang um Khamaya umhmun khuarnak sakhan cu zanlei suimilam 12 le cheu ah tlamtling tein an lak. Hriamhme 100 leng le hriamngan tampi an lak. A dihlak fawn ah 200 leng a si tiah KIA thonglaknak hrampi nih a langhter. Sekong khua ah kum 20 nu tleirawl pakhat sac nih a phu in an tlaihhrem i an thah, a ruak an khangh. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Sekong khua ah kum 20 tleirawl nu pakhat sac ralhrang nih a phu in an tlaihhrem i an thah pinah a ruak mei in an khangh tiah tualchung mi hna nih Khatit Media ah an chim. Mah ni 12 2024 ah Minchiam peng Sekong khua ah rallam sialmi sac ralhrang nih tualchung mipi in an khanghpiak hna i khuachung ah sakhan ser in umhmun an khuar hnu ah kum 20 nu tleirawl pakhat cu a phu in an tlaihhrem i an thah tiah theih a si. Kum 20 nu tleirawl pakhat Mo Sanda cu sac ralhrang nih biahalnak tuah ding in an kawh hnu ah a phu in an tlaihhrem i an thah. A ruak zong mei in an khangh chih tiah theih a si. Sac ralhrang nih biahalnak tuah ding in an kawhmi Mo Sanda cu mah ni 13 2024 zing ah inn a kaang dihmi chungah a ruak in an hmuh ṭhan tiah an langhter. Thaungta peng Changsung khua ah rallam sialmi sac an kah hna caah ralhrang 14 an thi. Mandalay ramṭhen Taungta peng Changsung khua ah rallam sial in a rak lutmi sac ralhrang hna cu Pakapha ṭangṭi phufonh hna nih lamtan in an rak kah hna caah ralhrang 14 an thi tiah Minchiam pengkomh Pakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 11 zanlei suimilam 2 le 20 tluk ah Taungta peng Changsung khua ah rallam sialmi sac ralhrang thazaang 120 tluk cu Pakapha ṭangṭi phufonh hna nih cunglei drone in bomb an thlak hnawh hna pinah tanglei lamtan in an kah hna i ralhrang 14 an thi. Pathum nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu Minchiam pengkomh Pakapha, Wathoci peng Pakapha, Malhlai Pakapha, pengkomh Drone Force le Minchiam pengkomh Battalion 1, 2, 3, 4, 8 ṭangṭi phufonh hna an si tiah an langhter. Mimu le Ngazum peng um palik sakhan le sac umhmun khuarnak hmunhma an kah hna caah ralhrang paruk an thi. Sagaing ramṭhen Mimu peng Wampi khua phungki sianginn chungah lut in sakhan aa sermi sac ralhrang pawl cu mizapi ralkap nih an kah hna caah ralhrang pathum an thi tiah People Defense Force Sangmuya chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 13 2024 zanlei suimilam 4 le 25 tluk ah Mimu peng Wampi khua phungki sianginn chungah sakhan ser in umhmun aa khuarmi sac ralhrang hna cu drone in 40 mm bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pathum an thi. Midang pasarih nih hliam an tuar tiah kan theih. Mimu peng chung an luhnak nihnih nithum buaktlak lawng a si rih. Thazaang 50 tluk hrawng an si. Zanlei sang ah Minchiam khuapi chungah an lut tiah People Defense Force Sangmuya chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu Moya pengkomh Battalion 11, People Defense Force South Moya Takhuai pakhat, Battalion 11 Takhuai pahnih, Black Hunter People Task Force, Mimu Fighter, Mimu Revolution Force, DKBA le ABCF ṭangṭi phufonh hna an si. Cu bantuk ṭhiam in Mat ninga 2024 zong ah Mandalay ramṭhen Ngazun peng Minekong palik sakhan zong drone in bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang pathum an thi tiah Shwechanta Guerrilla Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Sac ralhrang nih Kalaymyo chaklei Nansangpu khua mei an khangh. Sagaing ramṭhen Kalaymyo chaklei Nansangpu khua cu sac ralhrang le Pyusawṭhi hna nih mah ni 14 zanlei ah an khangh tiah theih si. Kahdohnak um loin hriamngan an kah. Khuachung inn pawl cu mei an khangh ṭhan hna. Inn zeizat a kangh ti cu theih khawh a si rih lo tiah PDF chungtel pakhat nih a chim. Sac ralhrang le Pyusawṭhi thazaang 80 tluk cu PDF nih an rak lakmi Kanci khua le Kantaya khua cu lak ṭhan an duh caah atu bantuk in rallam an sial hi a si i Nansangpu khua le a kiangkam khua in khuami hna cu a himnak hmun ah ral an hrial tiah theih a si. Wantun peng Nyaophi khuakom khuabawipa WTRF hriamtlai phu nih an kah thah. Mandalay ramṭhen Wantun peng Nyaophi khuakom khuabawipa an kah thah tiah Wantun Township Revolution Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. Mah ni 14 2024 zanlei suimilam 6 le cheu tluk ah Wantun peng Nyaophi khuakom khuabawipa Tin Sin cu Wantun Township Revolution Force nih an kah thah tiah theih a si. Kahthah tongmi Tin Sin hi a rian chawngtu dang an um lo caah pehzulh in khuabawi rianṭuanmi a si. Mizapi ralkap chungkhar hna konglam cu hlathlainak a tuah i sac ralhrang sinah thawngpang a thanh ṭhan tawn hna tiah an langhter. Taci Town zinan chuahnak hmunhma um palik sakhan ah Menpakapha ralkap pakhat cu palik bantuk in a lut i meithal zunthum le hriamthil pawl aa zampi khawh. Magway ramṭhen Pakhoku peng Taci Town zinan chuahnak hmunhma um sac ralhrang kuttang palik sakhan ah Menpakapha ralkap pakhat cu palik bantuk in a va lut i meithal zunthum le hriamthil pawl aa zampi khawh tiah theih a si. 2024 March ni 13 zanlei suimilam 5 le cheu tluk ah Menpakapha nih training a pekmi ralkap pakhat nih palik sakhan in G3 meithal zunthum, Uzi meithal zunkhat le hriamthil dang pawl aa zampi hi a si. Atu bantuk in aa zampi lio ah sac ralhrang pawl nih an dawi i an kah caah Menpakapha hna nih ralhrang pawl cu an kah ve hna. Cu lio ah Uzi meithal zunkhat cu a thlak sual i a zamtak tiah Menpakapha ralkap pakhat nih Khatit ah a chim. A zammi mizapi ralkap nih cun G3 meithal zunthum, kuanbawm panga le 7.62 kuanfang 80 hna cu him tein a zampi chih khawh caah Menpakapha nih tangka sing 100 laksawng an pek tiah a chim chap. Thailand ram ah Myanmar rammi nu pakhat cu a darling hlun nih a thah i a ruak tikhor chungah a hlonh. Thailand ram ah Myanmar rammi nu pakhat cu a darling hlun nih a thah i a ruak cu tikhor chungah a hlonh tiah theih a si. Mah ni li ah Myanmar rammi Mah Tu Za Aung cu a tlau i mah ni 11 ah Mueng Nakhon Si Thammarat pengkomh Nai Mueng pengkomh ṭhen Ratchadamnoen lam. Wathokhat biakinn hnulei inn pakhat ah a ummi tikhor chungah a ruak in an hmuh tiah theih si. Atu bantuk thil sining kong he pehtlai in Ada Linghlun Pichaya Buyan Tisak kum 27 cu Karabi ramkulh lei a zaam lio ah palik nih an tlaih i bia an hal tikah amah nih a thahmi a sinak kong le a thah dih hnu ah a suiṭhi zong tingkhat bat in a zuar i phaisa vialte a hman dihnak kong cu a chim dih tiah theih si. Thah a tongmi Mah Za Aung a ruak cu mah ni 12 ah Nakhon Si Thammarat ramkulh Muyeng pengkomh Wabonarap biakinn ah Thailand ram a rianṭuannak an pu Propason Pikulwan nih vuinak a tuahpiak tiah theih si. Rili chungah ralhrial hna tilawng pilnak in minung 60 an thi. Rili chung ralhrial hna tilawng pilnak in minung 60 leng an thi tiah nungdam tein a chuakmi hna nih an chim. Nungdam in a chuakmi 25 hna hi chiatṭhat zohkhenhtu phu SOS Ocean Liner hna nih tilawng dang in an chanchuah hna tiah theih si. A liamcia caan zeimawzat chungah Libya rili kam Zawiya in a chuakmi ralhrial hna tilawng hi nithum a rauh hnu ah engine rawknak a tong i nithum chung din ei awk ngei loin rili chungah an um hna tiah an langhter. Nunnak liammi lakah ngakchia le nunau hna cu ti ah a pammi si loin din ei awk ngeih lo ruangah nunnak liammi an si tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.